Obono chwng develop khai tlangnani bagwi nai Tipra Motha thansa khlainai chwng ADC haphango sokphaikha. Hai phano ADC Lalsora VC o chini youth ni twi phangnai, twi thenai hugra khe chini ata Rathish Tripura khe chini Saron Chakma tongo, chini YTF president broni netrite tini bo Lalsora VC o 17 family 40 voters tini BJP ni yak kaiye Maharaj ni thanghani mari phaibai ha. Borokno chwng khabai khubai lamsao khaksa ha joto. Tabuk phano chini borok rok lama koroi himwi tongnai rokno bwskangni bagwi tamo koboknani muchung? Ang tini social media ni hoite chini takhuk rok je tre oino party o tongye lama koroi tongnai rokno ang keha kokno samchu. Norok jodi se dirgo 72 bosor o nokni aswi theha vote simo bai nokni chongmungma purno wngya wngya nokni bo raja ni ha o tongye chini Tiprasa rokni sasono chwng tongmaya, bini sasono chwng ma tongmo. Chwng bichar saiye bichar maya, bini khusuri mairom chaye huk sokya mani chwng ma tongmo. Jodi se nao unsatisfied wngmi hinsingkhe bo lama baile chwngye chwne lama kroi tongse, bini party hwnle chwng telem thangma maya hwnwi ang khapang khumo tongsi haikhe, dophano mayamo tongsi haikhe. Ang nono keha no koimchu, bo naini ke kabomu. Maharaj chini bagwi homchangwi bacha tongo. Bini under o joto phai paidi. Bini doya khe chwng Tiprasa rok le kokhono chwng tel mukti maya. Jodi se bungno chwng kaulaiya mani, tei oino party hing thang singkhe, purbe phuo no khna khna, skam rokno sai bai sojor khe bai phre yem phre mori khe, chwngno pho biskango bori khe phre nai. Aboni yakni mukti wngnai hinkhe Maharaj ni loge phaidi, joto Tiprasa takhurokno bo naini kabomu khakchangha.